Wote vya banda ngambu ya mono. Enseye wangone
hatuna wakati, fanyeni haraka. Abasai baachile. Okay, wasimame nyuma yao. Malaika wanapaa pale kuonyesha utukufu wa Bwana Mungu. Mambo ya dunia
vikwazo mbele yangu, nitavishinda. Bwana wangu, nishike mkono Bwana wangu, ili niweze kuyashinda mambo ya dunia hii. Bwana wangu, japo vikwazo mbele yangu, nitavishinda. Bwana wangu, japo vikwazo mbele yangu, nitavishinda. Bwana wangu. Nishike mkono Bwana wangu, ili niweze kuyashinda mambo ya dunia hii. Bwana wangu, japo vikwazo mbele yangu, nitavishinda. Bwana wangu, japo vikwazo mbele yangu, nitavishinda. Bwana wangu, nishike mkono Bwana wangu, ili niweze kuyashinda mambo ya dunia hii. Bwana wangu, japo vikwazo mbele yangu, nitavishinda. Bwana wangu, japo vikwazo mbele yangu, nitavishinda. Bwana wangu. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Tomuche gotengera emirobere yaito yogosemia na gokumenya yagokorekana kera rituko n'abariki baito beandirete chingaki chance ase eng'encho yao eyariganie ase obotengeri botari n'omobwekano. Tokurigereria ringana rigoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara. cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemeri Nyasaye ekatonie chinchera chiobo Nyasaye nokonyora kurenga kia abantu ba Nyasaye okonene auraotebanga njena wenete kuno ikarasta ngwa wenete akipi oyesa ataku Kirali tukrejwa mos chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oroje great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase ese yasi burenya role kumetinga wa ime Ensoko TV. ochi gusaba kubulinga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire bara byangwa chokanie. Togosoa asemeyega Yesu kuna boigo omwaka omuya abagendia bafara nigo tokubabolia mobe maiso ase esigukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omuya ine asama kia ya mbireo seino mbireo
samatuko amaega obugima bwakira rituko bwomugusi nigo bware gusirwa n'oburemi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Yensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasae abu Australia ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bwe lesson seseni Dad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año. Bieke mo macho murigelea Yensoko TV kwa beiro mwege no asitore kwa nyaka bago gusangama na intwe gesato gachagete gitseni Yensoko TV twabeiro to koretera mangana magia nabo igemero bire ayo kogokya wose me nabo yo kumanya chinsa na 25 na bire wiki chinga kechiga chemeya Yesu guku nyoto kwaneria otware esu kwengia nabono egato gutambuka ochomaka 2026 nigo to kwaneria omwako muyabo murembe na masine chindi gongoro kwa petrol machin mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Eye Yensoko TV, oboroso bumugusi. Aende omanene otebireiga. Inwe abana bane mutali abegenwa. Nyiranere ekiagera ninche omanene oino. Nindusio yo moino kurwa ase kera omochie na babere kurwa ase kera eamate. Balete ase getunwa ya Sayoni. Mangana ina ba akogalegwa amono mokwani mbia mono.
Tene nango na matera ito. Ale kina mbe mie yemo na merongene. Na inye. 144. Nyamwanyo rego tokoro. Tutenene twensi gako gaenda iga Gai wa Yesu go kwana nincho timoke. Tusimame trigo. Gai wa Yesu go kwana nincho timoke. Ikaransa kwaro siwe wege ke asende inka mocherando de no moichano akanga oboti me wa Yesu go kwana ni gon kurwa vosa. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Obugima n'orugendo rubwatamange amaya n'amabe. Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe mundango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego Aya nime yo muroberyo bw'omwenori kirari tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Nsoko TV ntabe to koletera amangana magia abunane to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo oregekoro kyomugusi wetero muroberyo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera lituko ria Ramisi chinsayibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunaleo Nsoko.
omwancho omurigere bw'ensoko TV igetaseni g'ensoko TV ibwatira sengenche yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera teneni anyarre koba kawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin y'ensoko TV oboroso bomugusi mwancho muligereri n'ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa igulibaga na kunyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabune chia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Eldoret no mugusi ora asichinse mu Eldoret neranyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakuigwa asenchira enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni y'ensoko TV no gotuchi koba togokora ege korugeito tonyare koba togekora asenchire bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare koba togokorareria okorari kwanya gosira asenchira bwenerete ensoko TV oboroso bwomugusi Eye n'ensoko TV oboroso bw'omugusi Mwanamke yule alimuuliza nimekuaje kuniomba maji wewe Myahudi mimi Msamaria na wala kama hatochana amani Kupa
Yesu ndiye maji yaliyo ya uzima. Njoo leo uombe maji, naye atakupa, hautaona kiu tena. Njoo leo unywe maji ya uzima. Njoo leo uombe maji, naye atakupa, hautaona kiu tena. Njoo leo uombe maji, naye atakupa, hautaona kiu tena. Tukumba maiso sabere sadaka. Amajenu tata nyasai tu aku iran iringan biamon na andem biamon. Noroje cinse ciga wono iga karo aba minto barule sadaka. Amajenu otoko sabonya ala ko ba ko nyisesenia na bali batabu atoba seseni na bali ndeba cha bakor gweli to kolindiri ko buat. Rabono na andi cinse ciga karo toji ko genda korandia amonene o tumeko mokwani itu ase Ruime ya yo mochenu elianya ale ko bago to kata te biringa li go so as tin korchito ama ka gwen ra solen se ole ndibo ono bo Yesu Kristo yo motori itu basi esa yabene nande moima mono balenga mona inche wako alimbasa Pastor Nixon karibu. Abakwanira byamule mwanene n'omuya amatu konsi iga se TV eyo ntoigo kwana kenyamuliro gose Kiswahili eyene kegusi ekenyene igo tuigwetani rugende ikiagera nigo ya igorwa ase ikegusi boronge na abaire na maiga mange koba iga ase ntanya gosoa na inche na abaire buya soko base kanise yaino na bakwanira mbuya muri negenere untayo tamayeti bunankurukwa mwensi mo maete ko tigatonyori abande ntubwate abatengerete na abategereri oyo hakurukwa Pastor Nixon Matara yemo asemo kurwa se kanisa ya Maruga dio ncheku ase orosagi rwa nyabisia na se orosagi rwa Nyamache station ase efildi yomobera abasiriki ase kaniseye na batengeli abaraiga ase Soko TV ase chinsi jiga isanemo nigo tokobaletera okurandia ko gutosinia ase endiba ya maseniwa amange ase mambia ya rero biamona ase ngenche gutubwatia ase embeo ase TV kigima na ase TikTok na ase Facebook na ase WhatsApp abono mogotonyora ase Soko ya amaseniwa na ase endiba ya maseniwa amange tuatera gotera kwa wateba nga nkaigwa Yesu okoranga ki okwana inchuo okorenga ki otimoke ngacha sare
elinde nkanywa ensoko y'obogima. Lingana tokwegera eligoteba kuirana nka ase egitabu kelia twasoma kia Jeremaya 3 chinke chiaye 14 twale konyora oibancha inene buku atebe amanganayo. Jeremaya togende aye masemo asigitabu ekyo ya Jeremaya 3:14. Naendo moneno tebireiga inwa abana bane mutali abegenwa ingiranere kiagera ninche omoneno ino nindusi kera oyomo ino kurwase kero mochie na babere kurwase kere hamate mbalete asegetunwa gya Sayon. Imaete nga buna tuachaiga nemaete abumototengerete abumotegererete kero monto nabwatenka erosiri enchera erosiri ngo ikerenga kiyemo ebirengereriyo byasarika ebirengereriyo byaochoana amulia nakekohera mulikyo yatebagaki imiranire inwa bana bane motali abegenwa ekiagera Nyasaye otegri okoletia abantu ba Nyasaye enakiaka tokolana ekera tebanga tokuiranire engechenigo tokoletiki ntonia asare igetorare mawateba Nyasaye narusie keromotie narusie oyomo narusi babere narusi korenana kurowanya kwaya kore abateba makiga bo abatana home otorana de kiagara igale kerusi. Home is where love, lessons, memories and created families always belong. Laughter never ends. Enka asabantu bakomenya, asabantu bakoba, nase ebirenge bikomenya, nase abantu babochamo, nase abantu yani babironge, ubironge. Kaka ni hiyo marano, koba no Nyasaye. Koba Nyasaye no tutakire koba no to koba we belong abua senkeyo ya Nyasaye umawoteba. Returning to my dream was like returning to my home after a long time of being away. Awatebanga koirana inka nechindoto chiane ekero na beire inkoba asengaki entambe yaho tebanga kobenga kintambe asebukwa okoira naka yogo waturumono okoira naka
Nabeko nyarekana omuntu areka na ibirengeri biaye bitakoretiki bitayo. Omagoteba nga ase kitabu gya Isaya. Kitabu gya Isaya 50 chinke chiaye inye. Kitabu gya Isaya 50 chinke chiaye guse orocherere rwaye rwa kane. Kerengo tebo orocherere go mugwete. Chinke chiaye mugwete. Imokia amaiso ao igoro. Origererie chinsemo chons. Abantu bons basangerera kanire ingaki. Amo bakora ngaki. Bagocha sore. Abamura amona barabi. Mutakoba. Naki. Na bese kebangu. Wow, aha. Okay. Mbabogoligwe. Entoki. Na makango. Baetu. Okay. Teko koira segetabu eke. Ntara koira segetabu eke. Musani onanare ongakire simia matukata taitire. Agante abi abu atabana babiri. Barenga. Naende abu atabana bamuraboka. Yasa umuseniri umuhakuyo obu atabana barenga. Moizeke abamurangaki boka onyamukayo timugete kananga tabo gutimuka igo mugwete yasa kamuseni nabana barenga naende nigamenyete enseria ya mache ngaki mache ngumbu yo mugwete mache ngumbu ngai muacha mokateba nga machu igo machu ekekusinga kiekolokwa mache ngumbu igo nogenda Tanzania ngakibago teba nogenda America yacha yabakungu ekolokwa Katari ngakiekolokwa ekere abaga uko nanda bana baye no batokere tarali na teba mache ngumbu omwana oyo omutangi igacha akabore myaka 3 literally abolete agantebe agento konkorera basta na atwalire birengeri ebinge ekiagara omwana onebwo botangi obolire myaka 3 nsabere gose nakora ngaki anga kirete simi asae okorire ngaki oira neiri omwana ori okorire ngaki otokire ngaki okorenge igwete amen bono atebanga abantu basangerekanire amo abamura na abaiseke bakoirana ojika ekera abantu baibekiramo abantu basangerekanire abantu nkobeka bare unko babarase ebyombe ao byebinto byenseye lakini ebukweye yatebanga abantu bakiramo babekaniramo koira naralia mweigwa inka imaiti aigose omotegereri no motengeri na bege ni bekaniseye gose kwabekire ogotera nkore ekwaya yatera kare otera kulia musubati ulia chobeka marunsega mwakuigwa nakwa bateba stima oyo mokwana na linko igwa amarigango ane aha abaire buna gento kieke endagera aha uchimotu mwalima
Dora tigreigo. Bona abantu bebekiramo koirana aseka ya Nyasaye. Tiankimbo kiore yo koirana. Imayebuku. Meyebuku. Abana bakonya gwetana na irangora. Era magabu. Utonchi muri. Amba papa. Barenga muri na nje. No muri gose mwachire. No tole. Dirintu atebanga motua bantu mbanya korangaki. Na matangazo bataiwa. Tulisema ya kwamba hapa mbele watu wasiwe wanazunguka nje na wapi? Hapo sasa. Mutulie mcheza chini ya maji. Imeyepwa ase okubwata no koyia. Ase gitabu ya Kemo. Yekorokwa gitabu kia Luka. 15 chinga chiaye. 11 goika chinga chiaye che 13 egoteba mang'ana akobwatiga mulisio bwangu. Luka 15 verse 1 verse 11. Karatiga tata. Karatiga turakoboli. Irenga twateba. Irenga. Inateba irenga. Luka irenga. 15 chinka chiaye. Omulisio mayago chaka kukumbolera irenga. Omulisi tego tukumbolera yemo twateba kukumbolera irenga. 11. Egoteba iga. Naenda agateba omuntu yomo nalinge n'abamura babiri. Omuntu yomo nalinge n'abamura babiri. Oli omoka agatebe ise. Tata, inga ensemo ye nibe ntungetie. Ise akabatanira ebintu byaye. Nyuma ya matuko ataimake oli omoke agasangeria ebintu byaye byonse. Akaimoka akagenda orogendo gochia sense yare. Agasialira agwo enibo yaye asogokora kuobokayayu. Gakolire byonse enchare nene egaswa senseria. Ere akaremerwa. Akagenda akabwatana n'omuntu oyomo wabanyene enseria. Era akamoira geti kiaye kuragiria chimbeche. Akabanko ganiale kwegotia enda yaye asama sabo alia chimbeche chiarenge koria. Montonde tarenge komo agento. Goikaga chia kweira na kweboria ero monyene akabora. Abasomba bengeria batata mbarenga bakale koria endagera nagotigaria ninyi moke ngenda se tata imotebie tata na mochire asoyore igoro na ase obosibwao tingwenere tinaende ndokwe omwano tigaimbe buno yomo bwa basomba bao bengeria biamono atebanga umusacha oyomo narenge n'abamura babiri. Oliomoke agacha seise akamotebia tata ya dressed arakamuruka buna atakire akamotenga tata inga enibo eyakortanga ki eyentungeti igesongo kiane kiale kobeka nga give me my share before you die. Iwo muroyo niga maetenga ise ngangare koranga ki ngangare gokwa akamatenga now bon inga enibo yane elientungeti otara koranga ki otarakwa umugakoria nkomosomanga he was kind igarenge omuoro tachi koira
nga kintambe buna bagakabara abomupa tairanga kintambe akagenda aso mugunda abwo akamorokere nga tata noro chiko chakera ura ankwangu na ego chimata ankwangu akagenda ase chiombe akamotebia nyobwata chiombe nye kamoibere nolionda kamoibere chingondi onya chiarenge 10 kamoisano nolionde utakwana akamubagire bintu buna byangana malika goteba sekeregeke ase ekeregeke agatachi gukora matuko mange akaimoka malika teba akagenda asense yarari yare ateba nga asense yare akaruo agasiarera eniberi asegento kike asobokayayu eniberi omaeto omonto kabwate nibo nabo kumumanya nono kuragira woka nabo kumumanya ete monto bwate nibo taiko kuragira baka kombesani ya kunyitigira ange one sota taiko kura lakini yo tabwate baka nanda imukichu baiguru aka kanye mugetigo rara nga sota tera koranga ki tera nanda nye sukusuko chance bono atebango mamuroria akagenda sense yange na bamwaigwa ense yarari yare ense yare moga sekango monto mutaka naboko mumanya no murangiri no mubekero bonge ni busini ako itobo sibaka bokole aya liboko sinyete erembo siare mumuroli yakaragende nseyare agatiringeni beria akanyore nyomba asa menye tengia asa ari kurara saga ya onyore gwakana maete kareni ibeko nyagokea na soko menya saga ya nigakwira akya naro ebintu bigacha mokea ebintu bigacha okea ekare biaera kianga abwate akaja gobekirani tugoti chingi kitai aja kubegerani abaisiko rende barenga ngangange mumuronde nanyora accident onyangina kubulinga kiya una kwa kuri sukuru gatoranya mwisiko ndo kujima iso mama ya mbono konya kolengereri akama konyora accident akanyoro mubasokano buna anyoro mubasokana akairwa KTRH busonga abaisiko bakama kubwate kanaiga baka bibitini kiro mutu ndagira ao ina akabuga kiti ndi gukuburia ikarara agiro rabwena uzikanya toigo kuwana ngatubuga tionde abanga ibarure ababwatikane baka bibitini bona abaisike bakembe ingobono ikiagera bone ebarigire niti ingoborunge bono urachaita matemwa ige bintu bire bikora aba byarete binde turojikonya kane tingina nganje mama na bondiga ekera accident ya muboka abaisike bakama gocha kabugochi bibitini kaoroka kikabugochi bono chikaranzita kero muntu ne ndagira omo muro yekera enibo yaera ekera enibo yaera hey ebikoro tali ko wakwerangi akaja kugwakira ekera nyoro gwaka erangi ekaera kere rangi yaera akaja guta chance atebanga enibe kaera yons ekera yaera yons akanya gwetana na abu bono akonya gwetana na abu akonya gwetana akanyoro mutoro tanyolti muntu ngombe era tanyolti namburi tanyolti Gona batemete sana gweta ubuli ke barua ora mura abantu bakora eta ne miriro para bakonganga chomerea bage garuta murangire tiare ge itakiao akubanga no bwati plastic ko sambirindi bage garuta roberti era gaitana tanyora monto ngombe tanyora monto mboli akanyora o monto otugete gento kiek chingurue akamubolga musaja none ga na chane kire ayenganchere
ndende chingurue chao akamwanjira akamutebenga igwama amachiko na marago yokulisi ngendagere timbuati endagere lyoko achimbeche nero kuli igwaye igwana na chira chinga mokura bunago chibekera iga enda moma ete chimbeche buna chire nendagere eri chikulia chinyora go tiketo mwana isiko go karare njikora taki njiriete omo murori akari kwawo agakora emeremo yoko lenda chimbeche chiomonto asaruete akarua sagaya umaita abantu barega bake kanisa abantu barenseye bakakare sobo akonya kwaba abaibuli bae bitiso batanga nichengende uko nyakongosa njengende okubwa tungagenda bono oyo na abana babiri nga mama bono okontiga Roja kane tenga nka moko nyakonga majukumu moko nyakonte bimbo kemambia ochi mogondo ko genda ndenga na tu akora nere form 4 genda bono roji bon sim form 4 bakurite unte yo nyori kende ebe seri umuisho ya kaibire ya ise ya erire wone baligirani kitokuli tena yo ndete na kitokoba umwana utokire ngento pamba asinga ye koru we unga butolesa ati tore rongi ri kwa yako keiri cheraga umwise korenga nga seitombu ya yako tanga ki seitombu ya yale alia sabantu bakoli binto bakobora buatigara okubokera mambi kabandi barayiri kwabanyora bakora tanga ki sole mbuyo asure momurori akachandika ense yabande nakyo mugusi atebete ense yabande kena make kole ngake momurori akachandika kuli chimbeche na sakura na sakongu 18 yama watebanga ntara chabu 18 buna ruete kali sobo buna ruete ise tachietiko korusi kalia isakanya kotengera nga omwana one na achiete go chiali indika akoirana amaiga ise tachikorara even one day none litukelimo akanya gotengera nga omwana one na achiete go chia omutangi one na achiete indika arairane kakeya momurori gachandika momurori karuete ase enkaya gosenwa enka ya mabere enka yo mwando enka yo buyobonge enka yo kolendu buya kai karanstege tia bulimo ima etigo semara kwa bayaleng umuroli akatabanga ningi moke ngenda arali inka setata motebi tingwene ti korokwo mwano ngo omwano inganchere imbe oyomo asebali ogwakana gento kieke engeria momuroria omorikio ndagoteba nga turning home ogochaka is literally physical ogochaka no koimoka physical no koimoka ochaka gento kieke orogendo omomuroria agachaka orogendo ekere achikoroka ebirengere byaise bikamoro keringa omwana oiranire isekera morora kuruare isaka imoka kurua sekerogo ai karansete ekera morora era ikasare bari mo gosome bukumwanje ne bukubuya agakoranga ki akamobwania asomo ko bwa mariga mange akamotebinga omwana one kwairanire ngwasirete inchuka elise omwana oyo gakoirana tabugati yanga begete ligata kitense aro monto mugundo saga tabaleta match ubekera match kabekerwa match agesibia rore yange ngia igasa ruete chianga ntia kortanga ki chiarengo
rore yange ngiya mokore ngaki mubekere akabekeru yange ngiya nanda gatebe ngarore ebeta rore beta mubekere okoboko agatebe beteria ne yari kubabwatania era mona ngo amona ise bana banyasaye so mugasoyo taito gukwarega ninga asebirangari byao na senkoro yao nabekonyarekana wachirare watayayire kurwa somonene asomugasoyo omonene atagete ojijeka mwana atagete ojika mwana nyasaye musawo nyasaye mongino nyasaye musajo nyasaye nyasaye na atagete oirane asobweri oirane asenka asitokulenduya asituga togosemeria wogosoa asenka yobonene nyasaye wobuyobonge nyasaye abaseni meya Yesu oiro mutolio ito ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe